safety bar misattraction may prohibit guests of certain body shapes and skills. スリリングな夢の激しいジェットコースタータイプのアトラクションです。ご搭乗になる方は健康状態の良い方に限ります。ご乗方はご搭乗をご遠慮ください。妊娠中の方、高齢の方はご搭乗をご遠慮ください。大阪の集まりにご一緒ください。
して調べます。